Provincias uksanakaruwa Abya Yala yatiyäwi purt'askaraki, kunjamatix jumanakax yatipxarakta. Saratawa khaysa Patacamaya uksa tuqiru. Kunjamakisa aka chhuju usunakaxa sarnaqaskpacha, uksa tuqitxa yatiyanipxarakiwa aka qhipa urunakaxa jilxattawayiwa juk'ampisa khitinakasan walt'ayataxa jisk'a wawanaka. Uksa tuqita akhama yatiyäwi purt'aniraki Hospital Boliviano Español de Patacamaya uksa tuqita. Chhuju usunakaxa jan walt'ayakipuniwa jisk'a wawanakaru altiplano thaya markanakana. Municipio Patacamaya markanxa sapüruwa uñjataniya 30 chhujumpi usuntata jisk'a wawanaka. Sasaw yatiyawayi doctor Jorge Flores, director del Hospital Patacamaya. Aproximadamente entre 80 a 100 niños que vienen semanal con síntomas de resfrío, que obviamente que son leves, que no han venido casos. De todo eso será unos niños, unos 10 o 15 o 20 tal vez, a lo mucho, donde se producen complicaciones como, por ejemplo, neumonías. Patacamaya markanxa anchhitkamaxa janiwa utjawaykiti influenza H1N1 usumpi usuntatanaka, sasaw qhanañchawayi Jorge Flores qulliri. No hemos dado a conocer un caso de la influenza, aunque estamos con la campaña de vacunación a las edades que corresponden, ¿no? A los niños menores de 5 años, embarazadas, adultos mayores, en donde tenemos que hacer la campaña, y estamos en eso, ¿no? De la